Todos tenemos problemas, todos tenemos dificultades en la vida. Simplemente hay personas que lo saben manejar y otras que lo saben ocultar. Llega un punto de nuestra vida en donde el dolor es tan fuerte que no queremos estar con nada ni nadie y nos encerramos en nuestro propio mundo. Y eso no es incoherencia ni cobardía, es simplemente que el corazón también se cansa de fingir. Nos cansamos de reprimir nuestros sentimientos que en su momento no fueron escuchados. Y es algo muy normal, pero el problema entra cuando nos quedamos ahí estancados sin buscar las soluciones. Y es que, a ver, seamos realistas, a veces no duele lo que nos pasó, sino lo que no nos permitimos sentir en su momento. Por eso, no siempre juzgues el silencio de alguien, porque nada ni nadie sabe las batallas que está pasando esa persona para poder sobrevivir.